Blung hlâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi, plơi pla ƀôn lan anih tơčĕ. Gơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip ƀơi tơlơi mơnuih lŏn anai lu anih, lu kwar hmâo tơlơi rŭng răng kơ yua mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng mơthưr, kiăng pơdah đĭ kơ rĭm čar, rĭm anih, rĭm kwar brơi thâo. Tơlơi pơhing anai lĕ, kâo pap ñe kơ met wa, yua anŭn tơlơi anai lĕ kâo pơđĭ pơdah anai lĕ gah anih tơpul mă bruă, laih dơ̆ng gah Dega News. Anŭn hlâo adih kâo juăt đĭ nanao mơ̆ kơ bruă, pơdah gah Dega, Jrai News Free. Kâo pơdah hlâo, anŭn ră anai kâo pơčih kơ anŭn, kâo đĭ sui wăt mơ̆ kơ anŭn hmâo đĭ lu đôč. Anŭn ră kâo đĭ kơ anai. Anŭn ayŏng adơi plơi pla ta kiăng krăp lăng hăng tơlơi video, anŭn ƀing ih đăng ký thêm. Laih pơthâo dơ̆ng hăng anih mơ̆ bruă anai lĕ pơdah đĭ lĕ Dega News. Anŭn tơlơi mơi pơdah gah Dega News anai lĕ ƀu hmâo pơdah hrơi mông ôh, ră anai dơ̆ng mơnĭ mơnăp. Či hmâo tơlơi pơhing, phrâo rĭm hrơi mông, brơi kơ ană ƀôn sang ta hmư̆. Brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo răng, brơi kơ ană ƀôn sang ta tui duah, tui kơsem kơ bruă hăng tơlơi geh găl mơnuih hơdip lŏn anai. Yua anŭn tơlơi anai met wa, kâo hơ̆k mơak abih bang ƀing ih hmâo krăp lăng asăp gơmơi pơdŏng blŭ, ruă ruê kơ tơlơi truh hăng tơlơi rơngot hning, ƀôdah tơlơi rơmon pă, ƀôdah hmâo tơlơi lu tơlơi soh sat ƀơi lŏn anai, anŭn mơi kiăng mơthưr đĭ kơ abih bang. Kiăng ană ƀôn ba, ană plơi pla ta thâo. Laih anŭn mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ bruă ngă, wơ̆t kơ tơlơi čang rơmang, tơlơi rơngai, hăng tơlơi tañ truh, ƀôdah kaih truh kơ abih bang, tơm mơi thâo, tơm mơi ƀuh, mơi pơdah đĭ. Yua anŭn mơi dŏ anih ta čar ta anai met wa, kâo bơni abih bang tơ ih, abih mơi dưi ngă, mơi dưi pơdah, mơi dŏ kơ mơi bruă kơ mơi dưi ngă, mơi dưi djru. Tui lăng kơ tơlơi soh sat kơ ană mơnuih lŏn tơpơngư ta, laih dơ̆ng wơ̆t lŏn ala mơnuih ring gah, laih dơ̆ng hiư̆m pă ñu či lăng kơ lŏn čar kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi anai mông anai kâo bơni ayŏng adơi. Anŭn ră anai lĕ, ră anai gơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi rŭng răng. Anŭn ră phrâo tơm dih. Tui čar Karen. Ñu hmâo tơlơi rŭng răng hăng anih lŏn čar. Yua ƀing gah Nga. Anŭn đa yua Liên Xô. Yua anŭn tơlơi hơdip ră anai met wa. Yua hơget mơ̆ng pă lĕ hmâo tơlơi rŭng răng kơ ană plơi pla kơ djai yua. Tơlơi anŭn yua dah mă mơ̆ng tơlơi khua kơ ñu pô. Laih dơ̆ng lu mơnuih hơ̆k kơdŏk, tui kiaŏ tui hăng tơlơi ñu yua lŏn čar Trung Quốc anai Việt Nam. Hmâo čar pơkŏn dơ̆ng. Tŭ ư kơ čar Nga, ngă sat kơ čar Karen. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ ñu tŭ ư. Tŭ ư yua kơ dah ñu tăng pia anih xâm lược. Samơ̆ ñu nao hăng tơlơi gŏ lŏn ala. Samơ̆ djơ̆ mơ̆ hăng tơlơi geh găl. Ñu jing soh tơlơi phiăn quốc tế. Anŭn lĕ soh tơlơi phiăn mơnuih kwar tring, tar ƀar. Ñu či tŭ nao tơlơi phat kơđi. Mơ̆ng ñu ƀu tŭ ư kơ abih bang bruă arăng hmâo lĕ, arăng hmâo ruă ruê, kơ tơlơi anai lĕ jing sa hrơi tơdơi arăng či pơčih gơ̆m gơnam ñu. Pô hlơi tŭ ư hrŏm lŏn čar Nga. Mơ̆ng anŭn ta thâo hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn Trung Quốc, mơ̆ng anŭn kiaŏ tơdŏng Việt Nam, hmâo čar pơkŏn dơ̆ng. Hmâo năm boh čar tơ ñu, kơ đảng cộng sản. Ñu tŭ ư yơh, ngă anai sua lŏn. Anŭn yơh, ñu ruê kơ lŏn ala kơ ñu pô, ñu lĕ, ñu yua hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơ̆, nhân quyền ñu mơ̆, ñu nao gŏ lŏn ala Ukraina. Anŭn ta, tơlơi kơ čar anai lĕ ta ƀuh abih bang dah ta ruă ruê lu dơ̆ng. Ta ƀuh. Ñu hăng Karen jing tơlơi ayŏng adơi đôč. Samơ̆ kiăng tơlơi phiăn, thâo yơh ayŏng adơi pha sang pơ anŏ. Anŭn kâo pơmôtô sa pô, sa čô ayŏng sa adơi. Adơi ñu hmâo sang pha ram mơ̆, ayŏng ñu hmâo sang pha ram. Tơdah adơi nao prai, tơdah ayŏng nao prai sang adơi, hiư̆m pă, ñu soh ƀu? Ñu soh. Thâo ih ñu ayŏng adơi sang pha ram sang dŏ laih. Yua anŭn tơlơi anai kâo ƀuh abih bang kiaŏ tui kơnưl pô phat kơđi, ră anai arăng sa phak pơkra hăng čar Nga, Soviet ñu yua. Phak pơkra yua kiaŏ tui ñu mơ̆n krưng. Laih mơ̆ng anŭn, hlơi pô tŭ ư mă tơkai tơngan hăng čar Nga. Laih dơ̆ng arăng sơ pơjưh mơnơ̆ng dram gơnam sĭ mơnia kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê hơnai lĕ ta ƀuh lŏm ta hăng tơlơi rŭng. Tui hơnai ih ƀuh čar Karen hơnai lĕ ñu tui mŭt djăp anih laih dơ̆ng khối NATO, đồng minh Mỹ, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn Nao hăng tơlơi geh gal, ăt ñu mŭt mơ̆n. Yua anŭn ră anai ñu mŭt tơpul anŭn anai yơh. Pih păng arăng sơgŭm djru kơ ñu. Samơ̆ ta lĕ mơ̆ng blung ñu kơčưm, pơrŭng, pơčưm arăng ngă sat pơblah tơgơ̆. Hmâo mơ̆ arăng, arăng dŏ dlăng hlâo. Anŭn arăng ta kơtuai kơđi, ta ƀuh, anŭn ta ƀuh čar Karen, Karen ñu blah mơ̆ kơ čar arăng. Karen hmâo kơnơ̆ng ñu dŏ hơnih plơi đôč. Pô thiệt hại ta lĕ plơi pla, lĕ pô djai brŭ ta lĕ răm, kơnơ̆ng ană plơi pla djai yua. Yua kơ lĕ, ñu ƀu djơ̆ nao blah hăng ling kơhan ôh, ñu nao blah. Nao, ñu nao plĕ pơpơtuh kơ ană ƀôn sang gơ̆. Ƀơi anŭn ñu soh. Wơ̆t mơnuih hđeh, wơ̆t mơnuih tha, wơ̆t mơnuih anŭn pih păng. Tơlơi djai tơgơ̆. Djai đôč yơh. Bơ ling kơhan, ling kơhan ñu dŏ ƀôn sang hmâo. Ling kơhan kơ dŏ pơ tlê, dŏ pơ ñu yua khu quân sự kơ dih. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn tơlơi anai mơi ƀuh đĭ, mơi pơdah đĭ, mơi brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Lu mơta hăng tơlơi rŭng ƀôn lan anai lĕ. Anŭn yơh đa lĕ tlưh Nga anai. Lŏn čar Trung Quốc hăng Việt Nam. Ñu či tlưh yơh. Anŭn tơlơi anai lĕ, tơlơi Nga anai lĕ mĕt wa brơi mơi lĕ brơi ih ƀuh klă thâo pơmĭn. Ñu ƀu hmâo liên quan hăng lŏn čar Việt Nam. Anŭn yơh tơlơi Việt Nam lĕ tơ ñu hăng Nga lĕ yua kơnơ̆ng tŭ ơ đôč. Hlơi phŭn ñu hlâo, Trung Quốc kơ phŭn ñu. Pih păng, mơ̆ng Trung Quốc hăng Nga ñu mbĭt. Samơ̆ phŭn akha ñu pơprong kơ đảng ñu lĕ djă akŏ phŭn ñu tăm lĕ. Ñu, jing ñu yơh. Tlưh Trung Quốc anŭn kah. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai ñu hmâo, ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀu thâo sĭ mơliang tơ ñu. Yua anŭn hă anai lĕ ñu tơhuĭ quốc tế, ñu tơhuĭ pô, kơnưl pô phŭn kơ prong, laih dơ̆ng arăng tui mă bruă ră anai, arăng tui duah tui sem, tơlơi hrăm ar, laih dơ̆ng tơlơi kơ bruă ngă. Việt Nam hăng hlơi ñu tŭ jum, hăng hlơi ñu kiăng mŭt. Tui kơ hmâo ruă ruê lu wơ̆t mơ̆ng hlâo dih. Tơdah ñu tui Trung Quốc. Lŏn ala ñu rơngiă, lĕ đảng ñu dŏ. Pơ tơdah ñu tui Mi, lŏn ala ñu dŏ, đảng ñu rơngiă. Anŭn yơh tơhă anai ñu dŏ. Či dŏ dua gah, dua ră lian. Lian ƀơi ñu kiăng dŏ. Anŭn ră anai Mi, hă anai ră mơ̆ng, hă anai ră mơ̆ng thế giới anŭn ră hmâo pơkŏ. Nao pô dih, ƀu thâo nao pô anai, arăng dŏ dlăng tui hluai ih ruah kơ ih pô. Yua anŭn hă anai Việt Nam hă anai kơnơ̆ng ñu lợi dụng kơ nhân quyền, ñu lợi dụng kơ tôn giáo, ñu kiăng mlĕ pluh kơ čar Mi. Samơ̆ Mi hă anai lĕ ƀu ñu mă bruă ƀu djơ̆ hă anai ñu lĕ tŭ lăng lĕ luh tơ anŭn ôh. Mă mơ̆ng thun 2001, 2002, 2004, 2003. Arăng tŭ ơ, phúc trình ñu mơit krăn. Samơ̆ ñu tŏ mơ̆ng 2020, 2021, 22 anai lĕ, krah klâo thun. Arăng tŭ ơ, lĕ phúc trình ñu mơdah krăn. Yua anŭn ta ƀuh ră anai kơ mĕt wa. Ngă ană ƀôn sang ta ih ƀuh. Wơ̆t dram gơnam rơsĭ anŭn anai anŭn trŭn pih. Lĕ lĕ phŭn ñu đĭ mơ̆ ñu ngă ƀuh yơh. Ñu dŏng hret ană ƀôn sang. Yua kơ mơ̆ng pă anŭn, yua mơ̆ng pă kơnuk kơna kơ ñu pô. Arăng pơtlưh. Tơlơi sĭ mơnia, Yuan pia kinh tế ñu. Anŭn tơlơi anai kơ tơlơi hơdip pih păng mă mơ̆ng kinh tế kah. Ƀu djơ̆ ôh arăng yua phao kơtuang. Arăng nao blah kơ ñu. Ƀu djơ̆ ôh arăng yua tơlơi kơsung kơtang arăng. Arăng pơgô̆ kơ ñu. Arăng ƀu kiăng pơgô̆. Arăng nao hăng tơlơi ŭn tŭ, nao hăng tơlơi kơ găl mơ̆n. Tơ anŭn. Lĕ ih laĭ, ih ƀuh laih, pơbah dah ih rông dram gơnam. Dah ih čem ñu ƀơ̆ng lu. Lu wơ̆t laih Mi hlâo ngă kơ ñu. Lĕ ka ƀu ngă nhân quyền, arăng brơi ñu ngă nhân quyền, arăng djru kơ prăk ñu, djru kinh tế ñu, djru mơnơ̆ng mơnuă ñu. Tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă ñu. Arăng brơi ñu mŭt yên, tơlơi anŭn W, thương mại WTO. Samơ̆ arăng brơi mơ̆ ñu mŭt đơ kơ đồng minh, ñu ƀu mŭt. Kơnơ̆ng ñu tui anai sĭ mơnia đôč. Samơ̆ arăng lăng tơlơi anŭn tŭm thun arăng ngă anŭn ƀu tŭ yua kơ čar Mi ôh či. Anŭn tŏ mơ̆ng čar anai dơ̆ng lĕ Mi anai lĕ ñu mơ̆ng yua Yuan, ƀu hmâo čem ñu dơ̆ng tah. Ră anai arăng pơhrŭt mơ̆ng tơlơi kinh tế, mơ̆ng tơlơi sĭ mơnia. Arăng kiăng pơčeh, lĕ arăng kiăng krah kơ ñu, brơi ñu thâo ƀuh, mơ̆ng anŭn ñu thâo sĭ mơnia dơ̆ng tah. Kơnơ̆ng ñu sĭ mơnia hăng Trung Quốc yơh. Mơ̆ng ñu sĭ Trung Quốc lĕ Trung Quốc kơnơ̆ng đầu tư hàng hóa ñu lĕ, tơlơi ƀu djơ̆. Kơ arăng lui kơ ñu, arăng brơi ñu sĭ mơnia Trung Quốc, pơ arăng pơčeh Trung Quốc, Trung Quốc blơi mơ̆ng gơnam ñu dơ̆ng. Trung Quốc ƀu thâo blơi gơnam. Pơ Trung Quốc hơnai lŏ blơi gơnam ñu pă arăng Trung Quốc yơh tiêu thụ hơnai. Pă Trung Quốc kiăng blơi, kiăng pă Trung Quốc kiăng ba. Hơnai ih ƀuh ƀing Trung Quốc hơnai. Trung Quốc hơnai ñu lợi dụng hlâo dih mă mơ̆ng 2002, 2003. Trung Quốc lợi dụng Việt Nam á. Ñu mă dram gơnam Việt Nam yan, mă anŭn mác Việt Nam ñu yan hàng Trung Quốc. Hơnai ñu sĭ mlĕ hơnai. Ñu pơlăm kơ čar dih ñu. Anŭn anai hơnai tơpul arăng thâo arăng ƀuh lĕ jơlan arăng ƀuh jing kơ ñu hăng Việt Nam hăng Trung Quốc ñu sa đôč. Leh tơmăng anŭn đồng minh tơ ñu Nga. Anŭn anai arăng nao họp, arăng nao črông sai ƀơi anih pô kơnưl, Washington DC, arăng mă bruă ƀơi kơnưl kơ prong. Hlơi ủng hộ Nga ngă bruă. Hlơi ủng hộ čar Karen, ñu hmâo tơlơi tui kih kal, pô phŭn. Mơ̆ng thế giới anai arăng ủng hộ sa pih păng. Mơ̆ng anŭn hmâo pă pô čar ƀu ủng hộ. Ñu bỏ phiếu trắng. Bỏ phiếu trắng. Anŭn ñu kah dah ñu bỏ phiếu trắng, ƀôdah ñu ƀu bỏ anŭn jing ñu arăng yap ñu ƀing ủng hộ leh. Yua anŭn hơnai arăng tŭ phat kơđi, arăng tŭ lăng, arăng plah kơđi hơnai. Hơnai ñu huĭ mă tui kơ đảng cộng sản hơnai. Ƀơi ñu kơ bang. Yua anŭn mơi tơlơi mơi tlah čun pih păng ƀing ih kơnăm lăng kơ tơlơi truh lŏn čar Việt Nam hơnai wơ̆t dram gơnam. Ih lăng đưm đă rah hlâo dih. Riêng kơ kơphê hmâo 80.000 sa ký. Leh trŭn dơ̆ng 45.000 ñu trŭn. Ră anai hiư̆m pă ñu trŭn hĭ dŏ 16.000. Leh tiu dơ̆ng hơnai trŭn dơ̆ng pă. Dŏ 80.000 đôč. Hlâo dih 200 hlâo dih. 200, 240 sa ký hlâo. Kơphê anŭn tiu. Leh anŭn hạt điều mơ̆ng blung hlâo dih hiư̆m. 55.000 lăm sa ký. Hơnai hiư̆m pă dŏ 22.000. Ñu lĕ ih ƀuh. Ñu trŭn, ñu trŭn ƀu ƀưk. Hơnai pơdai ñu trŭn jai, hơnai pơdai. Lŏn čar Việt Nam hơnai. Anŭn mơ̆ng hlâo, mơ̆ng ñu ngă tơ anŭn blung hlâo lĕ, ană ƀôn sang ta pô. Tơlơi rơngot hning, ană ƀôn sang ta pô yơh dŏ đom hning kơ ñu. Phŭn ñu mơ̆ng mơ̆ trŭn ôh, phŭn đĭ nanao yơh. Ia drao ñu đĭ nanao mơ̆n, ia drao, drao Trung Quốc mơ̆n. Phŭn ñu phŭn mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n. Leh ta pơđĭ nua kơ ñu. Anŭn ană ƀôn sang ta rŭng răng, đuaĭ čar dih, đuaĭ čar dih. Mă mơ̆ng anŭn yơh, ñu mă lŏn, sĭ lŏn ta, kơ ană čar čar ta plơi pla ta pô. Yua anŭn, pô ană plơi pla ta hơnai tui kah. Huyện Đắk Lắk, tỉnh Đắk Lắk. Hơnai hiư̆m pă, khoanh vùng sĭ lŏn ta. Đa một, ñu yua đa lĕ 1 héc lĕ hmâo 1 sào, 2 tỷ, 1 sào. Sĭ lŏn ñu pă, ñu sĭ lŏn, ƀu djơ̆ mơ̆ ñu dŏ lŏn, hmâo ñu sĭ lŏn, ñu kuai lŏn, ñu pia ñu tuh kŏn. Pia ñu tuh ƀơi ñu kiăng ngă. Anŭn mơ̆ng Trung Quốc sel. 1 sào 2 tỷ, 1 sào 2 tỷ. Hơnai mơ̆ng gah Đắk Lắk hơnai rĭm anih rĭm kwar yơh. Ñu sĭ lŏn, lŏn hmâo nua pơmă. Anŭn kiăng ñu sĭ lŏn, ñu ƀor lŏn, ñu hluh anŭn pă. Ñu pia. Tui hloi ñu kiăng ngă, lŏn anih ñu blơi anŭn, 2 tỷ lăm 1 sào anŭn. Đa ñu kuai luh, đa ñu tơm dram gơnam lu mơta. Samơ̆ mơ̆ng mơ̆ ñu lĕ mơ̆ng lŏn čar, ƀing tơngai tơngan, kơnuk kơna, ƀing cộng sản. Trung Quốc brơi kơ tơ ñu, ñu jing hăng Trung Quốc ñu jing sa. Anŭn arăng tơ mă bruă arăng tơ lăng arăng anai. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ ayŏng adơi plơi pla khăp ih hŏm đĭt mơ̆ng kơ mơi ră ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing Dega News, pơdah đĭ, ƀing ih kiăng lăng lu hloh, lăng tơlơi pơhing rĭm rĭm mông mơi pơdah đĭ. Ƀing ih đăng ký leh djru kơ mơi, brơi mơi hmâo tơlơi pơhing rĭm rĭm mông. Bơni ră ƀă anih tơ ƀă plơi.